Sabapna kai si pindo bas gelarNa, ibere Dibata man banta. Ngasamken kesa nggit me kepe Ia, gelah terkelin kita manusia, dage dalanken si nipedakenNa, kempak temanta i si gia. Min sikeleng-kelengen kita kerina, bagi pedaken Yesus bas Pustaka, sabapna kai si pindo bas gelarNa, ibere Dibata man banta. Mejuah-juah perpulungen Tuhan, i ja pe kita ringan, ope sibegiken Kata Dibata i bas remata i bas wari si sendah, mari ras kita ertoto-toto kita. Ngataken bujur kami man baNdu Tuhan, i bas enggo kai pepedakNdu kami erpagi-pagi enda lidem kejuah-juahen. Ate kami tole megiken KataNdu, Kam si masu-masu, gelah arah Kata enda kari datken kami gegeh kengasupen i bas ndalani kegeluhen kami. Erkiteken Yesus reh kami ku Kam. Amin. Perpulungen kekelengen Tuhan, bahan renungenta i bas wari si sendah, ibuat i bas kitab Efesus 4 ayat 2. Nina, "Meteruk min ukurndu, lemah lembut, dingen saber. Ola kam pergelut sapih-sapih kam erkiteken kekelengen si lit i bas kam." Kekelengen Tuhan, tentu pernah kang kita jumpa, bahkan mungkin kita pe pernah ngelakokenca, kita ka si salah, kita ka si rawan. Kita ka si salah, kita ngelakoken kesalahen, ras i bas jadina kesalahen e man banta, kita ngelakokenca, rawan ka kita, bage kira-kira. Piga-piga kali kami pe pernah ngelakoken si e, ras jumpa ras kalak si bage, ras adi sidah pe bas media-media sosial genduari melala kal bage terjadi, ia ka si salah, ia ka si rawan. Tentu biak si bagenda labo biak si tepat, sebab e adi sibaca bas Efesus 4, menurut Paulus, labo biak kalak si nggeluh sue ras kecibal si enggo iaturken Dibata, atau arah kata si deban banci kataken labo biak kalak si erkiniteken. Wari si sendah, Efesus 4 ayat 2 ngajarken kita uga dage biak kalak si nggeluh sue ras Kata Dibata. Si pertama nina ndai, meteruk min ukurndu. Kalak si nggeluh i bas erkiniteken man Dibata, ia selalu meteruk rukur. Meteruk rukur enda labo menganggap dirinya tidak berharga. Justru karena Tuhan, kita merasa diri kita sangat berharga, sangat disayangi, sangat dikasihi. Tapi jenda labo hanya memikirkan dirina sendiri si hebatna. Em kalak si meteruk rukur. Bas Tuhan memang kita menjadi sangat sempurna, tapi secara pribadi, lit nge lalap kekurangan-kekurangan si lit bas kita, ras sebalikna bas temanta si deban pe, lit ka kelebihan-kelebihan. Biak kalak si nggeluh bas Tuhan, ia sadar betul dalam segala kelebihannya tetap ada kekurangannya, dan dalam setiap kekurangan temanta e pe, lit kang si tuhuna kelebihen-kelebihen. E maka la erbanca kita jadi kalak si meganjang rukur. Si peduaken lemah lembut. Ya, kata lemah lembut enda labo ngatakenca kalak si mbiar nuriken si payo, labo. Tapi adi bas teks enda, kata lemah lembut enda ibaratna kuda si liar enggo jadi jinak. Ertina kekuaten gegeh si lit i bas ia, ai enggo banci terkendaliken. Dekam adi lawes kita ku Gundaling, ku Berastagi, melala je sidah kuda, enggo jinak, enggo banci ikendaliken, gegeh si lit e enggo positif gunana. Kalak si lemah lembut, dia apa yang ada pada dirina si lit bas ia e, banci enggo igunaken guna hal-hal si mehuli, e me pengertinna kalak lemah lembut. Jadi, gegeh si lit bas kita e, bahkan emosi si lit i bas kita e, enggo banci ikendaliken. La ia meluap-luap, seh maka mon-mon hasilna justru negatif. Kalak lemah lembut enggo banci mengendaliken emosina. Kalak sabar, adi rikutken teks enda ngatakenca gedang kal muat rawana. Ertina dekam melala kal banci erbanca kita merawa. Pagi-pagi enda ndai medak kita lit si banci enggo erbanca kita merawa. Gedang-gedang wari enda kari melala kal hal si banci erbanca merawa. Tapi kalak si nggeluh i bas kecibal si enggo iaturken Dibata, si mengundang ia marah e, la erbanca kerina ia merawa. Akan banyak hal si erbanca kita merawa wari enda, baik e rehna darat nari, baik e pe rehna bas dirita nari, tapi kalak si nggeluh rikutken kecibal si enggo iaturken Dibata, labo kerina kal erbanca ia merawa. Tuhan masu-masu kita kerina ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu enggo ialoken kami, ajari kami nggeluh bagi biak si ngena ate Dibata, meteruk ukur, lemah lembut dingen sabar, gelah alu bage teridah bahwa geluh kami lit i bas keleng ate Dibata. Endam Tuhan, toto kami, dalani kami wari enda alu gegeh si bereNdu, i bas Jesus kami reh ku Kam. Amin. Mejuah-juah man banta kerina, Tuhan masu-masu kita kerina.